Usiqhele kakubi kodwa mama kaCwecwe. Abantu lezotshutshiso iNPA iyasiqinisekisa isigqibo esithathwe ngabatshutshisi kwityala lentwazana encinci laseMatatiele apho bekukhona ukurhanelo okanye izityholo zoba udlwengulwe. Abetshutshisi baye baphonononga ubungqina, bathetha nale ntwazana, naye waxilongwa umntwana ngoogqirha nazingcaphephe zonontlalontle abaphume izandla kumatyala akumila kunje, bathatha isigqibo soba akho bungqina obuthi umntwana uye wadlwengulwa. Sithe ke masisipapashe esi sigqibo sathathwa ngoNovemba kulo nyaka uphelileyo u-2024, saqinisekiswa nangumphathi jikelele we-NPA Between me and you, who is this lady? Who is mama kaCwecwe? Because uyazi ngoNovember engakayiqalisi kwa iJustice for Cwecwe. Bakudala yavalwa lento, but she was not happy. Waza ukuthi kuso yimadoda apha amagqwetha as we speak. Njengoba inikezwe close to $500,000 or even more, bayekafika ku-1,000,000 la mali adonathelwa all over the world. Apha amagqwetha njengoba sithetha. Uyabona ke yona i-EFF uba ibibambeka lento. Kwangala mini bese 12th floor kula boardroom phaya Winnie Mandela House bebezawuthi besehla befika eground ibe imedia ilindile kusithiwa yiza nansi kuzobanjwa imedia nansi ka ipress kuzaba ku-press release uba le into yalo sisi ibiyinyani okanye ibine-substance kanye ibiyinto ebambekayo. Julius Malema ngekudala jamba engxola esithi Justice for Cwecwe. But look at them, they're quiet because there's nothing here. There's nothing here. Ayikho yonke lento siqhathiwe sabhanqa lasisilwana unezikhuntyu ngoku. Utheke omnye ku-live masibaleke masikhangele utheke omnye ku-live makhe sikhangele uncedo for losses, because between me and you uCwecwe is likely not to be safe. She might not be well. Baninzi abantu esihamba nabo kodwa sihamba nabo everyday bahle bayapopa but they mentally not in a good place. Kaloku yena une-history of, I'm not using that against her. Essentially, she can't be quiet. She cannot be quiet now. She will stop playing victim because this is all an act. Mna ndibona the way she acts every time naxa iposta ku-Facebook kufuneka kuhlale nathi sinewari sisimba because now she's a celebrity. She's a land ezinto zika-social media. She's an influencer now. I don't know her, I don't care for her, I'm not against her, but I hate being taken for a ride. And the whole country ibhanqiwe in this particular matter. Yena usisi uyalifuna uncedo. Yena usisi must answer to South Africans. In fact, umntana lo akakho safe kwela khaya. Umntana lona uAlo, sorry ngobiza igama lakhe, uCwecwe is not safe in that house. Molweni guys, ndize ngochoko. Uqhelekile wethu umphefumlo wam. Like uqhelekile umphefumlo wam. Kuthiwa i-case kaCwecwe has been dismissed due to a lack of evidence. Andisibhayi eso, andisibhayi tu sithandwa sam, andisibhayi. Considering uba side sadinga ufikelela phi in pushing the case for even the bare minimum to be done, andisibhayi. After all this noise on social media, kube ngona kukwenziwa izinto like ekuqaleni bekuthenze inga-investigatewa kakuhle, then ibekho lack of evidence kakuhle kwasekuqaleni. Kutheni izoba khona ngoku? Kutheni? Like andisibhayi man, there's a lot kula case that is not making sense. But andizanga zothetha ngecase, ndizotsho nje uba ndixhelekile. Like ndixhelekile on behalf of all those 6-year-olds abanabantu ababaphathaphathayo who had hope ba at least noko if i-case kaCwecwe gets solved nathi silikhona ithemba ba singarepota nathi kungenzeka.
akuzukwenzeka ke ngoku. And to all those people abathi bana yeah kukho someone who tagged me, bendingekaboni nobona ke someone who tagged me ba ya nithule ngokuzi-influencers sinibhaqile kwathini siphambene enhloko le nto sizawufika sizokwenza i-content nje just for vibes ngomntana. You mad? Ndiqhelekile man guys, yo andiyazi but all I know is that ukhona umuntu ebenethemba loba tyhini noko xa ihanjelwa phezulu into izawufumaneka i-justice, so uzawuvela acinga umntana abantu uba if i-justice ayenzeki kwi-case of that caliber, if ke iyakwazi unantsika nzathi allegedly squashed but ndiyasola uba isandla semfene sikhona, uzawuba nalo njani yena ithemba yena engezuba na-social media ezawuma emva kwakhe? You understand? Anyway, I'm just here to say I believe umama kaCwecwe, I believe uCwecwe, and I believe all of you guys abathi yo xa kunje bese sinethemba thina sizothini. As I mentioned in my other videos, a lot of people reached out to me besithi bana thank you so much for fighting for justice for Ndondoni, because nathi ngoku we feel like at least nathi thina sasingoCwecwe sibancinci, but at least ngoku if Cwecwe gets justice, at least nathi sibana la relief yoba yo andikwazi nothetha guys, ndixhelekile. Oh ukrazukile umphefumlo wam, but ndize nje uzokuthi apha justice for Cwecwe asijike, asikazojika. Bangayidismissa icase bana ifuna udismisswa, ndisezoqhubekeka ndikhangele because ndisando realize ngoku into yo hayi ndixhelekile man guys, andiyazi uba mandithini. Andiyazi uba mandithini because baninzi abantu bebesebethembele uba if at least icase kaCwecwe yo Hello Mzansi, welcome to Umgozo Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Nitoli NPA release a statement. Let's show ukuthi iliqithile iqala laCwecwe since there's no evidence, no DNA found. Akunalutho futhi lekhomba ukuthi uCwecwe was really raped. So abekakhiphe vele video mfana lo igama lakhe kungilunga iqapashe lapha ku TikTok labanye bamati ngabot lo asho ukuthi uma kaCwecwe was actually paying big content creators to ukuthi abaphushe le story sakhe. So he was one of the people lona ibekasipusha story because uma kaCwecwe bekamenda believe ukuthi lento vele iyaphila ikhona yendekile, uthi masekathi uyayibona uhlanganisa 1+1 wabona ukuthi a lot is not making sense like le story les, njengoba lo make bekamnika ngisho netinto letingaphelele amnike lafuna kumnika dona leti yowenda abantu ba believe ukuthi le story sikhona siyaphila. There are people who are saying ukuthi vele the child was constipated, ayikho nje indzaba ye-rape. Nakhona if the child was really raped bekhona bekungenteka ukuthi baze bambone after amalanga langaka uma bekisa ukuthi bamrape phambili nasemuva. So there are people who are still saying ukuthi thina we believe uma kaCwecwe we believe ukuthi lento lena yendekile noma i-NPA drop ama-charges, but we will continue sisho ukuthi justice for uCwecwe. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I am signing out, so goodbye.